Rajama Dini Maran, Pinson and Nova Dog, Chama Kurai, a young Kangi Yare, Miss Willebe, a two Kangi Yama Pede. Chamori Boata Daha, Paya the King, a Medine at the Shinida Pede. I mean, we live with the dreams of God. Jamaruha, Paya Pede, a Medine at the Shinida Duri Pede. Ludia, a Manebe, Jamaru at the Shinama Hobu, Jamaru Pitchene, Sore Boago, Tuabobe, Jamaruha Josani, a Lurim Ho. Jamaru Boaha, Pansinshin Shide, Pansinshin Yuja Shide, Pansinshin Jamaru Gotarare, a met Hema, Jamaruha, Atashini Jare Duri Pete. Bioba, we live with the dreams of God. Paya the King, a met Hema, Jamaruha, Atashini Duri Pete. Hemi Jamaru, a lanky, a met lanky, or Jamaru shout a kama. Choluria land over my yet wajare duri she. A cholurega goye a mari. To the pin, Jue Che Muri, Ma Yuene Ka. Bad decision, poor decision, Lomide Ka. Land over my yep beetle. Jangere do chore shide. A choal in Napian lay do are to the she. And I'm a loot hang up, pay out the king tarare banang mayala jabu pit. The Hadego when is your governor. Pay out again tomorrow go. The Nessa you buy your mate haram a hope out. The Bawaza you buy your she. Amen. Jamaria the Daha, she lare kei sheji de kugo, long journey go toani jare duri pete. Eri she lare kei shego jamaru toare kama, a song tea die on jamaru toabu lore. The nimbo the nimaro, a kakeso a jong dui lame. The nimbo the nimaro, a ma yuni jamaru lomi de jare. Ami below galam yuma be pipi jamaru di, bien le biro, piomet o duha, conaging le dole bien tabi. A song tea down, paya ye wait harde. Fan 90 ya on doabu yendra lo ade. Hallelujah. Banyam yongji lady ya. Ame, paya the game tomorrow would take shade at Rajam. Three a gen zero, tomorrow a poma, cheese or she. Any a gen zero, please zone poare male, tomorrow would shout lands each and up today. Ero tomorrow luriha, any a ma sore ya. Bad decisions, re ma you in a song pitcher, charm me a kama. ဒီဘွားတွေဖျားသခင်ပန်းနိုင်မရောက်လာနိုင်တော့ဒီနေ့မှာကျမအနေနဲ့အဲ့ဒီအမားတွေလုံမိတဲ့အချိန်မှာပင်လေဖျားသခင်ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ပန်းနိုင်ကိုရောက်အောင်ကျမတို့ဘယ်လိုရှောက်လန်းရမလဲဆိုတဲ့အရာကိုဝေငှသွားကြနာဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်လဲဆိုတော့ကျမတို့လူအားလုံးဟာအမားနဲ့မကင်းကြပါဘူး။ကျမတို့ဟာအလုံးမိုက်မဲတဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်တွေကိုလုံမိတတ်ကြတာဖြစ်တယ်။ကျမ်းစာအဒီလိုပြောတယ်ရှ
ထူးဆန်းတယ်မဟုတ်လားနောက်တစ်ခေါက်ပြမပြန်ဖက်ခြင်း ਨੇ ငါတို့ရှိသည်မြသည်အများသောအားဖြင့်မှားတကြိုက်ငါတို့အချို့သည်လို့မပြောပါငါတို့ရှိသည်မြရှိသည်မြလို့ပြောတဲ့အချိန်မှာကြည့်ရှုနေတဲ့သူအားလုံးကျမအပါဝင်ကျမတို့အားလုံးဟာအများသောအားဖြင့်တခါတလေမှားတက်တယ်လို့မပြောပါအများသောအားဖြင့်မှားတက်ကြိုက်ကျမတို့လူရယ်လို့ဖြစ်လာတဲ့အခါကျမတို့ဟာအမှားတွေကိုလုံးမိတတ်တယ်။မှားရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိနဲ့တော့မဟုတ်ပါဘူး။ဖျားကိုကျမတို့ချစ်လျက်နေပြီလေ။တခါတရံမှာမှားရွံ့တဲ့အရာတွေမှားရွံ့တဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်တွေကိုကျမတို့ချမိတတ်ကြတယ်။ပညာအရည်ချင်းမလုံလောက်လို့ပဲမဟုတ်ပါဘူး။ကျမခဏနေလေးဆွေးနွေးသွားမယ်။ဘာလို့ကျမတို့မှားရွံ့တဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်တွေချမိကြတာလဲ။ဆိုတဲ့အရာကိုလေခဏနေမှာကျမဆွေးနွေးသွားမှာဖြစ်တယ်။အဲ့မဲ့ကျမဒီကျန်းစာကိုကြည့်ကြည့်ရဲ့အခါမှာမမားဘူးတဲ့လူဆိုတာမရှိဘူး။ကျမတို့အားလုံးပဲအသေးမဟုတ်ရင်အကြီးပေါ့။စသဖြင့်မှားမိတတ်ကြ။ကျမတို့မှားမိခြင်းကဘာဖြစ်စေလဲ။အချင်းချင်းကိုတယောက်နဲ့တယောက်နာကျင်စေတယ်။အဲ့ဒီပြင်ပိုဆိုးတဲ့အရာကတော့ကိုယ့်ကိုယ်ကိုနာကျင်စေတယ်။ကိုယ့်ကိုယ်ကိုဆုံးရှုံးမှုတွေကိုရယူလာတာဖြစ်တယ်။အမားတွေကတော့ဘဝမှာရှိတာတိတ်မကောင်း။ကျမဒီနေ့တရားဟောချက်ကိုနားလည်မှုမလွဲစေချင်ဘူး။တဲ့အမားများများလုပ်ပါလို့ဆိုလိုချင်တာမဟုတ်။အမေတဲ့အမားတွေမှာဘုရားသခင်ဟာကေတင်နိုင်နေဆိုတာကိုနားလည်စေချင်တာဖြစ်တယ်။အမေတဲ့အမားဟာအဆုံးမဟုတ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုဘုရားကသိတယ်။အများသောအားဖြင့်မှားတကြတယ်။အဲ့တော့ကျမတို့အဲ့အမားတွေကိုလုတ်တဲ့အခါဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့ကျမတို့ယူပါယုံနေနဲ့ကျမတို့ဟာပို့ပို့ဝေးလာတယ်။သေးချတဲ့မိတ်ဆွေသင်ဟာအမားလှုပ်လာတဲ့အခါမှာတဖြည်းဖြည်းဖရားရဲ့ယူပါယုံနဲ့ဝေးလာတာဖြစ်တယ်။ဖရားသခင်သင်ကိုခိုထားတဲ့အရာကိုသင်တွားမှုရန်အတွက်စိတ်ချမှုတွေတဖြည်းဖြည်းနဲ့ပျောက်ဆုံးလာတယ်။မှားရွေးနဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်တွေချမိတဲ့အခါမှာဖြစ်မှားရွေးနဲ့ရွေးချယ်မှုတွေကိုကျမတို့လှုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ပုံမှုပြီးတော့ကျမတို့ဟာ confident နေကြလာတယ်။
RNA ewa lu be. Ma yue ne yue che mu. Kaum kaum ti juan ya apenye ati wo sa lai de kha ma. Payaad gen shi wo piya ma la ye ro. Chau yun jin so re ya taru ye athe ma niya yu doa re. Acho do lu re le. Chau yun jin ni taru ye athe ma niya yu. Babalu le so amari luk tha lu. Apjitte luk tha re atwa. Payaad go tu ya ma chau de. Payaad jang la ya ma shet de. Payaad lu re ne paong po ya ma so ye ni de. Eri dua chang payaad pe re yu ba yong ne de pi pi ne we la ja re. Jurilah wanita cina biasa sone, ada yang sore ya, cete. Cuma ruga apa juga lo deka, ama yang ni sompi cete gu cahmi deka ma. Cuma ruga terdeka wanita cina, tapi bini songsong lah. Nyata cina biasa gue lah. Menyeh macam tu, biro amnya mac kezin kali ya, cete buat ada dari ma shaulan jaya lah, cete. Ada cuma ru adua ama sore ya garu kau ne ayah gu yulara ru mahuba. Ada cuma ru ma yang ni sompi cete bahjam. Cha jara le, pianji le kama, acau ye ni aro amyai si le, tapi eri tega, acau ye acho gu cuma ane ne, luna yau ye tera pianji biro cuma ruswin itu aja napa cede, perma dia karo sholu, sholu ga, maya ne yue che mule gu lumi ke le ludi aja cede, alon enti le, itre la, nangai ye pertama uzong shembye sholu ha, payah tu gu alon ere, mione cede, bayam mione gani tu gu yue kau pime. Tuha, payah dekhiye, ni nada, payah ye betai cint tu pogan ini sun kuat ayah ini ludiya pilar, mayu ini yue che mugo tu lokai lo pilar, tu mayu ini yue che mule, bahjam tu lokai rale suri aku cuma ini cido aja, ro cuma ro no di aku bermam ni ada le suri, cuma yang suri bermam zau, kani satu ma cuma rum ni ada, kani satu angin ngacau ma tu ya, pilar di luro di le, itu la amyotaro go setai cinga, yatha tungdau ne mian caw tanggul kang, tamu dia telong ne amya, si do luro go kang, suwe zepi le, sici ye betul wemyo, she. Memang mewah itu cahaya. Itu rela mewah itu di alat seni yang kaya tapi memilih jemnya oleh si di gomian doka. Umen to orang jauja down take mewah itu pungshang we nejai. Oh tu betul ni ma. Itu rela luri go pelatih luri ga setai polar. Pelatih luri ya ini aji soane lare. Di mana bapanya le so jatap tomdam mie cawtam. Biro luga Tamu dia, telom ne amnya nyari situ area, laila. Mesti dah ha, nene si aro mahu. Aduh, alam nyari aro si ane. Itulah luri gar. Kena no terus lu nezu website. Nainggal tu telibeh si ale alam mnyabu. Tamu dia, telom ne amnya nyari jenduriya laila resuye. Cau jama be. Aduh, ini acema. Show luga. Payah dikentangan ni lare. Instruction to kushi. Main mata hari zaga to kushi. Eh, apa leh solo? Semua ilah abdiore. Ngah mesti gud lame. Ngah jipu zopi me. Jipu zopi ma setua tayam. Dah dulu, erikhe ma. Payat kengah si bayane go lukai ne iap cede. Payat ne go gue je amu ma piu be. Payat kene aset tu ma piu debe ne semataya. Terus awam yang jengah. Terus lenda boma akura ma piyabu. Payat boma akura be piyam. Tadi, acem apa yang ia tempat cari punya topi dek. Tapi bapa leh so show luka, ini janduri lareka. Tapi mau dia telung ni macam nyari janduri moyan lareka. Tu macam dah mau tu ye lu, idri la lu reka ni cakap yo cakap bija reka, no tojo, om jahala di mabio rade, tu mento om cakap jah down thay miedu, do naik pongko jai, alam ada kat gazing kali apa biro ni ada kamera pongja, ane lo ache ni yau deka, PR ni deh yau deka mah, show luah, mayu ni sumpit cakup cahre, ada balik suru. Semula tu sah malu piutari, ya aku masa mana tu apa itu jipu zolai. Piaga ni masa apa itu piutari, sholu mewonga baby, wow, sholu tu cima ni destiny piat jenisin thare. Itu relasan nuai longo ocho yare dupi de, tapi nuai bawa bu, bayam nuai bawa ocho yare bawa bu, yura nuai bawa ocho yare, masa nuai longo piaga tu ko, oh. Ni mung teka ni biru begini ni aku cimiao tarap je, cima ni yue je si, dah bermele, tu yang yue cemu maya ni tu, tu sambil cak ma jamu lo, payah dekhen tu go, bela ya, pasang le, tu ha, payah ni cema, payah gua yue cebene, luar ye,
ညနေသားကိုလိုချင်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဖြစ်တယ်ဒီမှာကျမတို့ဗာမြင်ရလဲဆိုပထမတစ်ခုကျမတို့ဘယ်အချိန်မှာမှားယွင်းတဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်တွေချမိလဲဆိုရင်ဖိအားတွေများတဲ့အချိန်မှာဖြစ်တယ် pressure များတဲ့အချိန်မှာအဲ့တော့ကျမတို့ဒီဖိအားတွေများတဲ့အချိန်မှာသတိထားဖို့လိုတယ်အားပေးပါစေတည်ရင်ပင်မနဲ့ဖိအားတွေများတဲ့ဆိုရင်ဆုံးဖြတ်ချက်အချို့တွေဟာချက်ချင်းမချတာအကောင်းဆုံးပဲဖြစ်တယ်ခဏစောင့်ပါဖះနဲ့တေချာပြန်ချိန်ယူပါဖះအတန်ကိုတေချာနားထောင်ပါဖះလူတွေကိုစောင့်ပါဖះလူတွေနဲ့တိုက်မင်းပါကိုတယောက်တည်းဖိအားတွေကြားထဲမှာဆုံးဖြတ်ချက်ချရင်မှားတတ်တယ်ကျွန်မခုနပြောသလိုပဲမှားရွေးတဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်တွေကဝမ်းနည်းစရာကောင်းတဲ့ရလက်တွေစီကိုပို့ဆောင်ပေးတာဖြစ်တယ်ဟုတ်လားအဲ့ကျွန်မတို့စောင့်ဖို့လိုတယ်ဒုတိယအနေနဲ့ဘေးအရာကကျွန်မတို့ကိုမှားရွေးတဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်တွေကိုချတတ်စေတယ်လေဆိုတော့လူတွေရဲ့မျက်နာကိုရှာတဲ့အခါမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ရှမွေလာရောက်လာတဲ့အခါမှာပြောတယ်ရှောလုံးဘာလို့မင်းဒီလိုလုပ်တာလဲပြောတဲ့အခါမှာเนาะကျမတို့ဓမ္မရစီပထမဆောင်အခန်းကြီး7အငယ်17 72မှာမြင်တွေ့ရတယ်17 72မှာရှမွေလာကသင်သည်အဘယ်သို့ပြုတ်သည်ဟုမေးတော့ရှောလုံးကလူများတို့ဒီကျွန်ုပ်ထံမှာထွက်ပြေးကြောင်းကိုတို့ဒီချင်းချက်သောနေ့၌မရောက်ကြောင်းဖလတိလူတို့ဒီမိတ်မမျိုး၌စုဝေးကြောင်းကိုသိမြင်သောအခါဖလတိလူတို့ရှိရာဂီလာကာလာမျိုးစုစစ်ချီကြလိမ့်မည်ဖိလပိလူတို့သည်ငါရှိရာဂီလာကာလာမျိုးတို့စစ်ချီကြလိမ့်မည်ထာဝရဘုရားကိုငါမတောင်းမှန်ရသေးဘူးကျွန်တော်အောင့်မေ့သဖြင့်ကိုကိုအနိုင်ပြု၍မိရှုဟာရစ်ကိုပူဇော်မိပြီဟုပြန်ပြောလေအဲ့ဒီမှာဗာမရလဲဆိုဖိအားတွေကြားထဲမှာလူတွေကလည်းသူ့ဘက်မှာမရှိဘူးလူတွေကလည်းကြောက်တယ်ဖိအားကိုငါတို့မကိုးကွယ်ရသေးဘဲနဲ့သွားပြီးစစ်တိုက်ရင်ငါတို့ရှုံးရင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုလူတွေရဲ့စိတ်ကိုကျင်းနေစီဖို့ရန်အတွက်လူတွေရဲ့ရှေ့မှာသူအတိမပြုတ်ခံရဖို့ရန်အတွက်လူတွေကိုအားတက်စေဖို့ရန်အတွက်တတိယပြပြောမယ်ဆိုတာ heroin art ပေါ့နော်လုံးဝ hero ဖြစ်စေတဲ့လုပ်ရမျိုးဖြစ်တယ်အားလုံးကသူလှုပ်လိုက်တဲ့ခါမှာအားတက်သွားတယ်အဲ့လိုလိုမျိုးဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်သူဟာမားရွံ့နေဆုံးပြချက်သူသိတယ်ဒါသူလှုပ်ရမယ့်အလုပ်မဟုတ်ဘူးဒါဖျားသူ့ကိုခန့်အပ်ထားတဲ့နေရာမဟုတ်ဘူးရစ်ပရောဟိတ်အလုပ်ကိုရှင်မြင်ကလုံးလုံးမရတာဝိညာဉ်ရေးအလုပ်ဖြစ်တယ်ဒါသူတိရဲ့သားနဲ့လူတွေရဲ့မျက်နာကိုရှာတဲ့အခါမာရွင်းနဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်ကိုချမ်းမြေအဲကျမတို့ဘွားတက်တာထဲမှာလေကျမတို့ဒီလူရဲ့မျက်နာကိုရှာရင်မာရွင်းနဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်တွေကိုချမ်းမြေတယ်အချို့သောလူငယ်တွေကျမကြည့်တယ်သူတို့ဘာဖြစ်လို့မွေးရဆေးတွေတုံးနေကြတာလဲမွေးဆေးတုံးရင်ကိုလေးကျမကြီးချိုးတဲ့မယ်ဆိုတာသိတယ်ကိုတတိခိုက်မှုတွေများဆိုရှေ့ပတ်စံလဲကုန်တယ်ကျမကြီးလဲထိခိုက်တယ်ဘာတစ်ခုမှကောင်းတာမရလောက်စစသေးတာပဲဖတ်တယ်နော်။နော်ဒါပေမဲ့ဘာဖြစ်လို့လောက်ကြလဲဆိုတော့သူများနဲ့ပေါင်းတင်ဆက်ဆံရေးအဆင်ပြေဖို့တငယ်ချင်းလေးစစ်လေးတော့ကျွန်တော်လည်းမတော့လို့ရှင်သူတို့ဖွဲ့ကြားထဲမှာကျွန်တော်ကနော်လူကောင်းဖြစ်နေမှာဆိုလို့ဘာဖြစ်လို့ရီးစားအများကြီးထားလဲသူတို့လည်းထားတော့ကျွန်တော်လည်းထားတာစသဖြင့်လူကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့လူတွေရဲ့မျက်နာကိုရှာတဲ့အခါမှားယွင်းတဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်တွေချမိလာတယ်။မိတ်ဆွေနေမင်းကျွန်မကိုမေးခွန်းထုတ်စီခြင်းနဲ့ငါလူတွေရဲ့မျက်နှာကိုရှာပြီးဖျားနဲ့ဝေးစီတဲ့အရာတွေဘာတွေရှိလဲငါဘဝအတ္တတာတွေမှာပြင်ပြီးတော့ကိုမေးခွန်းထုတ်ကြည့်ပါအဲ့ဒီအရာတွေကကျမတို့ကိုမာယွင်းတဲ့ရွေးချယ်မှုတွေထဲကိုရောက်သွားစေတယ်အဲ့လိုမာယွင်းတဲ့ရွေးချယ်မှုတွေတင်ရွေးချယ်တဲ့အခါမှာတင်ရဲ့အထက်မှာရှိတဲ့ယူပါယုံတွေဆုံးရှုံးလာတယ်စိတ်ချမှုတွေဆုံးရှုံးလာတယ်ဝမ်းမြောက်ခြင်းတွေငြိမ်သက်ခြင်းတွေဆုံးရှုံးလာတာဖြစ်တယ်ကိုဘသူလဲဆိုတာမသိတော့တင်ရဲ့ identity loss ဖြစ်လာတယ်နောက်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကတော့ဘာကြောင့်မို့လို့ရှောလို့မာယွင်းနဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်ကိုချလိုက်ဆိုမာနအကြောင်းဖြစ်တယ်ရှောလို့သူ့ကိုယ်သူဘလို့ထင်လဲဆိုတော့ငါကဒီတိုင်းပြည်မှာအကြီးဆုံးပဲငါအထက်မှာဘယ်သူမှမရှိတော့အဲ့တော့ငါရစ်ပူဇော်မယ်ဆိုရင်အဆင်ပြေတယ်နော်ငါ့ကိုဘုရားသခင်ကတော့ဆုံးမလောက်မှာမဟုတ်ပါဘူးဘုရားသခင်ကဒီအပြစ်လောက်ကိုတော့ရှော်ပေးမှာပါကိုအတိုင်းထက်လွန်ပြီးတော့ထင်တဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့တော့အဲ့ဒီအရာကဘာဖြစ်စေလဲဆိုတော့သူ့ကိုမှားယွင်းတဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်ကိုချမိစေ။အကျွန်မတို့မာနကြီးလို့မရ။ကိုမာနကြီးတဲ့အရာကဆုံးရှုံးမှုကိုအမြဲတမ်းမှယူဆောင်လာပေးတာဖြစ်တယ်။ကျင်းစာထဲမှာကျွန်မတို့ပေတရုရဲ့တက်တာမှလည်းမြင်ရတယ်။ပေတရုကတကယ်တော့သူကလေယေရှုနောက်ကိုလိုက်တဲ့အခါမှာယေရှုကသူအရင်ချစ်တယ်ဝိညာဉ်ကမှလည်းအရင် strong ဖြစ်တဲ့လူတစ်ယောက်ဖြစ်တယ်။လုံးဝသူက fiery နော်လုံးဝမီးတောက်နေတဲ့တချွာတောက်လောင်တဲ့လူမျိုးဖြစ်တယ်။ hallelujah အခုကြည့်ရှုနေတဲ့လူတော်တော်များများလို့ပဲ။ amen ။အဲ့မဲ့သူရဲ့ပြဿနာဘာလဲဆိုတော့သူ့ကိုယ်သူအရင်ထင်ကြီးရဲ့။ယေရှုကတနေ့မှပြောတယ်မင်းတို့အားလုံးကငါ့ကိုစွန့်ခွာကြလိမ့်မယ်လို့ပြောတဲ့အခါမှာပေတရုကဘာပြန်ပြောလဲဆိုတော့ကိုရောနဲ့သူတို့အားလုံးစွန့်နေအောင်ကျွန်တော်ကိုရောကိုမစွန့်ဘူးတဲ့။
Jason, don't go to confident below she lays or to me. I lay in a much and over don't want to lay. General Lumium hopeful. I am very strong not to go to Alumum Yena. Rapabile, any mana got to go by his little to me. I'm not too long. My name will be to a yeshu don't can yen. No, Jens, I'm a madant in Jinkayade. Pedro, the yeshu go don't can yen or do. Generate a canyon is a popia jim a canyon. I mean, and all the accounted Pedro at Dom Jin Yen is a teacher popia jim canyon. The Kalimajuru go, Gomana, Yem Jivane. Ha, Nagaro, Mapit Lapu, Nagaro, Yen Strong Pite, Nagaro, Delau, Josara, Matam Abdumam Shirobu, my witch in the long, my witch hello yare, my sompia chinelo, sompia lo yare, so bridge marmora. And yet, much more the Piatkin Shimon, name Chani, boy and Ralu Ade, Koro, Koroba, Lu Shile, and I would know a Luro Same, Koroy at Tam Abdumam Shipite, Genoa, Koroy is the gar, Alma, name Chayame du Pite. Pedro at the gate and only Yeshua. Minungao, Sun Kwame, Lupurichi, Mapapi and Bjodin, Liso, Goro, General Goro, Sun Kwabo, the General Mazaba. General, a tail in my yay and shingle pee beba. General, a tail my Goro, Naku, a song did I online and woo, Guni beba, Lupiome, so ye, Winyan or Piaga, Mazabi, my pite. Ame, a tomorrow name Chame, so ye, Piaga King, a tomorrow man can eat Yarigo, Juich, hey, boy, and dwell, Winyan or Mazabi, my pite. Hallelujah, Piai, a Guni, go tomorrow, down can woo at it. Hallelujah, Amen. Rajamaru, surely that Amajamaru Miare. Tia Tongua to my unit, some pitcher go chassis. Now, Pido, Tune to do polar ludia shide. To our Dawe. Dawe lay my unit, some pitcher go charmide, along the divide. Dawe lay piz on a ludia mahoba. Dawe a payay sing alone on a ninu to do look yaking a chance am a don't own a duo. Dawe met to Hale a marking a ludia mahoba. To a Piarke, Manitate, Matiado, made home pite. To main to the buy a main man and my winch a pickle to jewel on me care. A 2 year jam with Marumamiane so in, to my as a duty as all. Can you set them at Jamarumiare? Any chinga, Dawe meha. To my as a duty as all, can you set it to a nan tiny chin yaw navy? She, Yerushin Muma, it relax send a noel long or old choke day a chain pin navy. Biru tu has sip wearing meow meows wagule, aum yin be a chain. Then you have been pure messing. Do it aum yin muha, a two table yawn in a chain, my pity. And tomorrow boat the dama, a 2 bed 3 table lure. Tomorrow bay a chain, my mayon and some pitcher, you charming lay solution. Tomorrow boat aum yin a chain you. And it be comfortable pitwater a chain. And yet the dump the dab pitwater a chain, ma. A mari loom me poor yan, do a thigo, luegura pity. Three taba, Biobang go go Biobang, a mirema the madri shini ame. Ame, ero, da wake up, papiles, or jumaru, demands and duty as our canny set and get tikani, toma, chimes with miare, a car laywe, shimbayan dodi, sit I change out or car, da wake the yuavane jumia, it rela a muota, a pound logo, say look the pimp, throw the amo a muota logo, type pay, rabba mugo, wine tajai, da wake the gora yerushin and yuna nele. ဒီမှာဗျာလဲဆိုတော့ဒါဝိတ်ကတကယ်ပုံမှန်အားဖြင့်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှင်ဣသရေလရှင်ဘယင်နေစစ်တိုက်သွားရတဲ့အချိန်အခါလေ၍ရှင်ဘယင်တို့သည်စစ်တိုက်ချိန်ရောက်တော့အခါပြောမယ်ဆိုရင်ရှင်ဘယင်နေစစ်တိုက်သွားရတဲ့အချိန်ဆိုတာရှိကိုရှိထားတယ်တရွေ့ရဲ့တတ်မှတ်တဲ့ကာလဆိုတာရှိရဲ့ဘယ်ချိန်လဲစစ်တိုက်ရမယ့်အချိန် ဟုတ်လားဒါပေမဲ့အဲ့ဒီစစ်တိုက်ရမယ့်အချိန်မှာဒါဝိတ်ကဘာမလုပ်ဘူးလို့ဆိုအဲ့ဒီစစ်တိုက်တဲ့နေရာကိုသူမသွားဘူးဖြစ်တယ်ဒီမှာကျမတို့လေးလာကြည့်တဲ့အခါမှာသူတို့သွားတဲ့မြို့ကအချင်းချင်းသူတို့နိုင်ခဲ့ဘူးတဲ့မြို့ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ဒါဝိတ်ကသူထင်တယ်ဒီမြို့ငါကွယ်သွားစရာမလိုအောင်ငါတပည့်လောက်လွတ်လိုက်ရပြီဟုတ်လားယွာဘနဲ့သူ့ရဲ့တပည့်တွေကိုသူကလွတ်လိုက်
now the ninya uyanai, no? To Malay to a taya beshi de. Dawi di liam sayama taiwe. Nya uyama, no? To get up to ayameche, hala. I mean, a pen at the top, your balo lace, no? Nano move on my zinjan doze. A little sinla don't mean my dear ye chodi gummily. Cheap, yes, ya? Mahodago, toa be a chimid. Tomeva bedunu sailu in mimeli. Alien to me.
Hidilu, Uriya, Maya, Badashiba, Chibadi, who shouted, Ero, Alone, any chip, so did it, and he made my cobble to a mile united, to shed and light it. And my babi to Ale Suro, Maymale, going yadwar. Emma, Matiado meet home, I've been to a jasin, to Maya, or Mapi Maya, Sure, didn't yet hard it, didn't yet do, to a chopal light. And if ye, Dime ma, young jar she did, and you the me pinny there, to a jar, two young jarule, dawiga, sit tema, she dam. Kobiro no, genduri let him at the sombo and to anna like it. Me have you meso, Lu, tell I meet it. At the merry Ludia at the good that day, and if ye, to my yaw would be married a bit, to for my yaw lad. My you in a song pitcher, my you in a rich him go that way, loan me care. Bajan lay. Do it the dama. She then a chama, she then a niama, machine loop. A jumaru da darima, my unit sumpia teddy, jumaru be chama chami da the lace. Jumaru loaded a yari, malode chama. Your mom loaded a yari go, malode chama. A ludia got aye in and all ayares or jabula, yamazagali, no ayares, and you draw ayani las of Piotella, cigar and any yin a thick and be on natama. The medizaga they man, aye, luga, mahodari, lumi dola, pit. Jumoro, the Ari a carcarima, the re tabulure, go go, a armatane. Armatane, Annie, Payam Yamodorella. Annie, they so in Sudan. Annie, they so Payane sign a muro with Jumoro Lopolure. Go go go, a armatavane. Tin yaw may long an ego. Go in neat and neat dama. The gay go sick and chappy, low sound, the boy and door. They go ye jeed up today. Lungere, a vision. Toria pure, a general lung and boile, Bobo, papa, pet tension, eh, that Jama would pure. Jamaga at the second and nema, yes, you mimicate and pine shrimp, sayare. Jama at the session and massapiro, a muro sound me pite. Session and a kujama at the domze, niba pilabi, no, now June Lazo in Jama domze, baby pite. A jama di senanita gala a drama, a muro sound ne a kama. Jama theatre, he had a kua balisuro. Jama lunge de on in a popo papa petanaha. Jama wrote a young a chain pony jim pitter. Pavilis or lunge a ue di teko gongne a ue pitter. Payadu lome soye. Jama ruma energy de miashire. Jama ruma nyan sunsari miashire. Jama ruma creativities de a gong zondo a chain pitter. And in chain my jama popo papa petama mahobu. And in chain my lily nanane jama a chain you a gong zong petayama pitter. Ame, and Bobo Baba Pietan is a thing, Bobo Piep Piep Piet Walim, Bawaga. I wrote three taba. Go ye a chain ego, lope the ne a yare go, lope beetle, Pietambu and Rulu, Mahopuzo, my unit, some pet chet ego, charmy lame. May we send you ba? Send you be now night, ya ya lame, no, it'll make you now night, my name, Matuazi, Jimu Piet, Ame, or go away, me chima, go quiver. Go away, me chima, then a genie alabatala ba lomen in it. Facebook Jimmy, eh? I told him a good day, ho, not how near him, whole line, pull like D line, pull like Malone, and a man, no, whole day video is Yawdwalim, no, at all. Palomle, go look the net a chama, look the net Yago Lone Yami, Tawiga, Shimbe and a sit tight to arm a chama, simmer tight day a comma, I'm a passing a type way a GJ Wiarome, and a ma, shone Jenga Tusi, Yala, Rora, Pitte, or Jamal Sudama, Chama Sudama, Piazon Dame, Chama Deba, no, I'm hoping Alabata La Patanga, Alure Pobirola, a tenny pure. The people in a bazaar up just see that. And you know, Lou, my piss in it. A jumaru di, go ye at the dago. Man can it a chama. Man can it a loaded with lonely poyan dwa. Satin pinsen malo abijan. I mean, your bomb, man can it chama. Man can it a loaded go. Lonely will low at it. A jumaru a chain on my pure money. A chain the payat can tangani yare. Jumaru to a gong zone or assets pite. Jumaru to payat bait a suit jesu the coup pite. Eri yago jumaru, damn washiswa, don't buba. Now we don't have a pajamuro di mayonnaise on pitchago chami the lace or to a canada pure shemu to uiche lilo pite. The mayma to mieneca, the mayman and a do nila and a pure shrin duame sure canada pure shemugo. The boa lonza, payat the kinet to neja made the hyane to lay light up pite. A canada pure shrim muha, jamaru go. Hobari, Namanisa, Pioshimu, big on Biname. Sangamanisa, Naiwasa, Chulu, Muise, Watone. Tell me, Belaudi, Pioshimu, Bina, Male. Nanai, don't I, Pioshimu, baby, men, Namli, Manaja, Lushi. Not a cut a golo, Kayet, Hadalum, you gowny, Kai, Hala, no, a road,
Bahama Joshua Muga, a Pamatemu, a compiocue duarabe mahopula. Balodi Jashi Kama Molole, a Kanata Joshua Mudra, Luchoriga, Mayune, Sumpia Chetigo, Chami Dete. Ramira Madritava, then would disown the Kuga Swayzaunide. Daha, ye she came up Joshua Mulaswa, Bianbiro Sinsabu Lura Pete. Paya the Kinsian in Malari Pioche Mu Alonha, Amira Madua Tauli Tauli, Namapi, Pinley Yelobe. Hola, then the Carlo may be doing Amira Mapian Biro, the Basin Yarora Pite, Pablo Lesoro, and I got fake pite, and I got real maho, a simmam ho, a dupe young pite at the job, Amira Matin Hapian Biro, a poor cup yam bainyard, Pim Pioche Mu Bain and Hamanipe, the Mithin Piami Pesa Layara got the Boa Longsa Pite. A yako luriga tau jarre, dame eri yatu, a chuiri at la lumpian sayare. Mima diago jumire, mima kumima shedan, and not diago jumire. Pioshemu yala at la pimpime, and nipimpime. Dame pisa la yara, deboa lunkuye, reputation kuye, they carry a gong long gondwara pite. Rajamaru, mirama, sinsama, nabaka pisama, I am yari, paya, no gobadone, and ye mahode yari. Canada pioshemuri, which maru, jume suye, jamaru bagani, pisa, they gum yari. Rajamaru. Amirama, three tabulu at it. Ame, a din lunia sloha. A marigu, lumi jar. Through my jamian, mumushi, who barre jama could be other in hacheta, nor a chado, a jamian, mumushi barre, luria pajamulu, mayune yarigu, lumi yale, mayune yuichi muri pajam, lumi yale, a jamian, yashi. Tabime ye jiraga. A little mayune yarigu, lumi pideka. Maru payad gintara de panango, jaunai omala. Aru balum yu pian biro la yamele. Aru balup yami lum yaunai male. Payatara de panango nga toajene. So ye misery, dinima piatka, misery go, scabioni up today. Piatka, tomorrow go lum yausi chene payap today. Tomorrow go kuleshi niyama. Tomorrow stuck pin in niyama piatka, tomorrow go matake chima. Tomorrow go she setwazi chene paya. Lum yausi chene payap today. Hode, tomorrow go and go josa mune so you know, beloma malum yaunai mu. Dame piatka ye. Maza beijing up here. Then she no winning no payaye a goony up here. Jamaru ha lumyao nine up here. Ame, her salang aza de ha. A lun labari salam today. Da wake up, do, but the shibane ma be de kama. Prove nothing up to go labido so mare. Payat can have tengu sumpy be lo labido so mare kama. Da wake. Ye that had a salam today. Payat can go to pian beetle chink up be payago down man a salam. Miss Dila. Payan can da wego. Do ye sing alone don a ninu de lulu core? Hallelujah. Do ye sing alone on a ninu de lulu bajan core the lazoe? Do a piece on lo coram ho. Da wea a bit tame a billion. Payan the king knit the bones and a piano chinka loopit. Jamani do be about a bit tame a billion. Payan the king tango piano chinka loopit. Payan knit the day at the dazzle, along piezo need at the dam ho. Payan knit the day at the dazzle, a bit tame a billy. Pianly payan knit the day bones and a piazzi go piana loopit. Ame, or tomorrow piat can at tomorrow go. Song shone in the amabe matage bow. Pianly piro tusi go lela me so ye. Pianly lala quin be a piat can pit. Hallelujah, hallelujah. Rasalan as a day alone la barri salam today, or tomorrow gigiam, balumio. Ye that hardly to below your bones and a payat can go. Pianly be a chinkalis, which money to jia. Salang as a day and a tickani don't go to go paya. Oh, payat king. Jesus Pugin or Satan are safe. She die at the no good than our mova. So met domujin kayuna, nya, yadi, nitany. At the no lunjujin a pickle pido mova. Doozy and yet a jago, a gong since say joy. At the no good than shin zero mova. At the no lunju babby who won chalia. Go a pickle, a simple yet unmailia, nebari. Hajiba, Dawea, but a mauzon to balo lace, paya the king, she mama. Do go to a pish she jang won't can. You want Jamane to a pish she jang won't can. So met Domujin, you nam yap yadi, and you don't loan juji and pickle piroma. Do go to maha, paya go, mammy be lo do won't can. That little link charity low yap today. Lujuria. Go a mau go mowing canjum, and any may mali, and all shame, I'm jila chura, or two a ma. No, do I love you chopiani, maro, no, geno, a ba, mammy, bebo. Avile, do meow up your pura, wada na pare chuga. The men are garo, tomorrow, a pipiolumia, tomorrow, bobe pite, arane, iwagre, ari, diamond pite.
Aran pure Aran min ba lou sa da le lo pyo lo ko lo phan sin tha de main ma jwe lo de no eh ewa ta pyo de ewa tami min ba lou da rong ba lo sa da ko lo phan sin tha de mwe ya jwe lo de kai ji ai ka de ga ni pi do blame games ga za ga da phit de tiao nei tiao a pit tin chan ga za ga da phit de a lo chuma lo lu da de ya a chin chin a pit tin na wa da na ba de da mai chuma pyo pya chin ne a pit tin yin chuma lo ha a pit the ga ni lu myaw ma ma ho The only deal a bit in Lutin had Lumia Lama Ho. Tomorrow the a big wind chat down my mab in Lumia Mapsit. Amen. Ero, Geno Jambo with 2 jumps or Yariga Peroma, Jamarugo, Lumia Simam Ho. Er Piago, Jamaru down my mood lure. Go, name Chabu lure. Dawaka to a shimbiema. To a Piad again in Nibam Yazo, to Agate Duba, spiritually proper me. No, when ye ya, mana jimes or mana jilo yare, and ye have been bums of the kiss or ye, they all see are low, hola, Piajang or Gongong did do, Piago, Gongong Juane do the opiate, Tametu, Piad King will learn long jack, Magazabu piate, Piad King will do seriously down mane, Goro, Geno, Mammy be, Geno go, Quillo Beba, look down mane. How day, Mace, Jamaro, Amari, Mare Kama. Jamaru ye a mawe pibare. Paduma Jamaru with the top your nindi a mau loba, so be a dinner lo kine to Paduma Mishiba. Jamaru, Jamaru, you take a jar up today. A mierama option shire. Jamaru dago meloche muso, a chaha, you eche banquet, a mierama shikere. Then make Jamaru, Jamaru, my maybe or any mahode yagobe, you eche jar, mahobula. Paduma Jamaru with the nalam tau tabu, no, lay be madane, let tau tabu, lo kine at him, Mishibu pit. Go ran you eche. A little jamulu, Padu, matimitine, geno, a mejang, geno, a pejang, geno, ye, mounjang, a go jang, Padu, gumat, dimitimane, go ro, geno, mammy be. Take your responsibility. Go ye down and go go you up. Paya shima, down mama. Then a down mama so ye. Paya can antilope yore. Ti yo te goma dilope yore. Go up ye to go pop ya down mali. Naro a pim yago slow ye. Doozy has she the myan against in zijinga. Paya the kindy. This are the anilagong. Pyam much in the anilagong. Please oh no mui. Jiva di. Chansa jamaru ngenge le de check khe de chansa phit par. Da mai tait ko a dei be shi par de. Ko a pyet de ko pho pya taw man le. Ma pho pya yin no ma lwet nai bu. Pho pya taw man me nain cha ya me. Ko ro jano ma mi bi lo phaya she ma ma nain cha jan ne la bi lo pyo bo ro lo de. A lo taw man me so yin a pyet de ko lwet me. Di chansa ga phaya thakin ha jamaru di tu a pyet ko pho pya taw man yin jamaru ko a pyet tin me lo ma pyo thaw. Sarai labazio, no, la down my lunga too, a jay down the room, you know, up and a cook market, I mean, non damiola, longa, sumelo, piagin, the chance of my loma, my pure tababu. No, piagin, the aunt over your gonga only. Do in the long dog at tomorrow go quin luchin, it a piapchet. Do in the long dog at tomorrow go quin luchin, no sound neither. Tomorrow me body, Louie. Tomorrow Mare come, me body, tomorrow Beromia la down mammalays, or our song need up today. Tomorrow the road down mammals with Chechen couldn't be there. Pajan Lesu, or through tomorrow with Tichillo. Dilloway gong in parking halley, tomorrow with Tichet, tomorrow Nam Dani Pian Larane, Chechen so the loo. Couldn't be there. Pia couldn't be with Tay Louie. Jama Piojane, Choluria Arago Piatkin, a half weak pitala, Mahopa, then would chit it, Rajan. Piatkin, a couldn't be what they do it. Dima Piotari, go up your dog, pop ya down melly. Naro up the miago, loo you, loo be me. Doozy has she the man against in Zijinga. Palo be me, Lele. He will cleanse you, then would then shimbo and to say Joe be me. Do ye a duero at the Mesu Tila, a kuma be say Joe be more long and in the town, Garega Nebili. Jamari a bit de go to her, say Joe be kere. Jamari a bit she the man, doozy has she the man against in Zijinga. Payad can loop be me. Lure lo be ram hoba. They had then Joe Zayara lem hodo. Payah gooranga. Lope de Dima Piadke Bajam Molo Jamaru di Abdilchin Kanzale Bajamolo Jamaru di Doozy she the mea sage or Beijing Kanzaya the Lazaro Jamaru Gaunum Hoba Bajam Lazaro Piadkin di this son illegal Piam Machin illegal Pizzo no movie Piadkin this sashi lo pite to Penzentare Luda Poma this sashi de to Penzentare Ludago to chit de Tower am nita. A case is a tower am nita and a thing on a chittel pure tari at Raja. To what this are she did at Raja. Tomorrow go to her quinlo pede. Tomorrow go to her sage or pede. Tame Piagin her pian much in the yanipes only Piapide. Tomorrow the apide go nam damayabu so you know.
Jumaro Kogo, a pit in Geneva, Tuala Niaume. Kunarwa Piodolo, Jupa Yoni Piaupi, Kogo Kobzule, so I'm a Tibere. One meow chin is song show me, Yin the chin is song show me, Tuala Niama City. And more Abe Gene, Jumaro Buama, Amari, Lumi de Jare, Jumaro, my mate de Jare, the Cardia, Madame, any my major Nidigani Pian Lagenes of Piago, Koya, a pitigo, Wuncha, Popia, you know, down mama. Piagan do a pity, mamma, hope. Piagan thing a pity go. Look be my pity. Ame Pianbido Lanaba, Luchmanine, Abijane. At the most silence, Yaga, Salangazet and a chow my bure. Pomajamaru Bianjiam, Homeman, Piamato, Saint alone would knit that domu di piwe. At the no saint him up, Yanyago, don't know muba. Homeman, Piamato, Saint alone. Piagan Lujanaha. Baguma, what tari saying alone, Peter? Reality, Peter. A she go, a she die, homeman, Pelmeter. Homeman Pelmeter is a tension in a pigeon, I'm hobo, a mango, a man die. Payay is she mogu, la bido popia yed up, Peter. Hide in Malobane. Go, what matabane, payay is she mama, tomorrow, pow, what tana in my mulule. Piadgan alo mine, tomorrow, do we call it on my piadkin mine? Amen. ແນ່ຈັ່ງເຈົ້າເຮົານະສັດເລນາອີສັກກະມະລັດຈິຊຸຫນີແດ່ພະຍາຜິດແດ່ຮາເລລູຍາຊ່ວຍແນ່ນະມະລຸດລະພູຄັນຊາແດ່ແມ່ນມັນຕັດຫນາຍພະຍາທະຄັນເຕງໂອນະສັດເລນາອີສັກກະມະລັດຈິຊຸຫນີດາເຕງບາລົ້ເລສໍລະເວຈີດາລະບໍ່ກໍເຕງບາສິນຊາເລສໍລະລະບໍ່ຈິຊຸຫນີແດ່ພະຍາຜິດແດ່ອະໂຊລູຍພີ້ພີ້ນະອັດຕະຊູແຈັດລະດະລູຄັນຊາບໍ່ວ່າພະຍາທະຄັນເຕງໂອເຕັກຊິດລູຜິດແດ່
mean, Dawin is Sholu Quachare Yaro. Dawigazu Anejago Piao Pobiare. Sholu got a Piai Shima Mana Jizuan and what Tare. Shimuilao Pure, Mohoba, Mohoba, Geno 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 Mami Daga Dilu Jama, Holo Jama, sorry, a jump yajedi painted. Missy Dila, they a jump yajedi got thing with Lumiao Sima, Mohobu. They in Puin Lens on a Piashego lodging up in Lumiao Sima Pite. Come today, Dinema Lageba, a Pitco, a Pit and Lageba. Piopiaba, Pumatabane, the Annie Jetty got them a pure and a Piaga Tibi Dabi Pitty, and make them pure like they chim up the Lumia Chinkansayama Pitty. Ame Jacole di Dime, Pia the Antonito, Drake, and the Velo in me, Mimbadule, Elo Mede. Piamatilo Mamhoda, Yakozura Piad him did it, and Piadkin are two of yours agent. Yako Capian Jure, no Yako Balu Bian Biolade, Yako's ready by a pallet lule. Dig up in Piomes, Yako at the lonely, eight or Niama to go to eight of us, if you count you can get it to Pete. To go to Budules or a man, I'm a Bioyevo. I mean, to go to Yako Balu to Bumil Limpio and Niha, to Buaha, it three last of your Piatkin changes, Piatkin turn around low Beijing Kanzari near Pilare. Hallelujah. Tomorrow Puilin Eti and tomorrow Pianne Machi, maybe Pete. ပြောမှာဖျားရှိမှာပွင့်လင်းတဲ့အချိန်ဟာငါတို့ပြောင်းလဲမှုစတင်တဲ့အချိန်ပဲဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာအာမင်ဖျားကျွန်တော်တို့စောင့်နေတယ်ဘေးအချိန်မှာသင် ခွင့်လွှတ်ပေးမယ်ဖရာသခင်ဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာအာမင်အပရမဇုန်အနေနဲ့ကျမတို့ဘာလုပ်ရမလဲအပြစ်တွေကိုဖော်ပြတောင်းပါမှာဒုတိယအနေနဲ့ဖရာသခင်ခွင့်လွှတ်ပေးတဲ့အရာကိုကိုကိုလက်ခံဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တယ်အချို့လူတွေကဖရာကခွင့်လွှတ်ပြီးပြီဖရာသခင်သည်ဂယုနာရှင်ဖရာဆိုတာသိတယ်ဖရာသခင်သည်ငါ့ရဲ့အပြစ်တွေကားနိုင်မှာမှာခွင့်လွှတ်ပြီးပြီဆိုတာကိုသိတယ် Forgive yourself. Kulumabe, Payakin, I would teach it at Ranga Paya, Jesu Roja, Meta Yenide, Payangabuma Tatare, Yubayo, a Mediha, a Gatman Jesu Lame. Hallelujah, Ame, a Lujuria Piaco, Kulada, Yomi, Mekoko, Quimulode at Raja, and now get to a celebrito, a mamma medal.
အတိတ်ထဲမှာပဲသူတို့ရဲ့ဘဝကိုသူတို့ရက်တန့်ထားလိုက်ကြတယ်ဟုတ်ပါတယ်ညီကောင်မတို့အတိတ်ဆိုလူတိုင်းမှာရှိပါတယ်တိတ်ကြောင့်ပြန်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပြောစရာကောင်းတာတွေတိတ်မရှိပါဘူးပြောစရာမကောင်းတဲ့အရာတွေပုံများပါတယ်မကောင်းတဲ့အတိတ်တွေအမှားတွေဒါပေမဲ့လေကျမတို့အတိတ်ကိုတာဝန်ယူခြင်းနဲ့စိတ်ကတော့ရှိကြပါမယ်ကျမမေးခြင်းပါတယ်အတိတ်ကိုသင်ဟာ ဆလပီရောယူဆောင်သွားမယ်ကိုကိုကိုခွင့်မလွတ်ဘူးဆိုရင်သင်ဟာတနည်းအားဖြင့်ဖျားသခင်ရဲ့ကားတိုင်တော်ကိုမယုံကြည်နေခြင်းပဲဖြစ်တယ်ကိုကိုခွင့်မလွတ်ခြင်းကကားတိုင်တော်ကိုမယုံကြည်ခြင်းဖြစ်တယ်ယေရှုကကားတိုင်ပေါ်မှာဒီလိုပြောတယ်အမှုပေးပြီလို့ပြောတယ်ကျမတို့ရဲ့အပြစ်တွေကိုသူခွင့်လွတ်ပြီလို့သူပြောတယ်သူရဲ့အသွေးတော်ကကျမတို့ရဲ့အပြစ်တွေကိုဆေးကြောပေးပြီလို့ပြောတယ် အာမင်ဒီအပ်တခုကမှကျမတို့လုံနိုင်လို့မဟုတ်ဒါတွေအားလုံးကယေရှုခရစ်တော်ဖျားလုပ်ပေးတဲ့အရာအာမင်ကျမတို့ရဲ့အမားတွေကျမတို့ရဲ့ရွေးချယ်မှုမားတွေအယူမှတ်ခဲ့တဲ့အရာတွေအားလုံးကယေရှုခရစ်တော်ရဲ့အသွေးတော်ကပဲစေကြောပေးနိုင်ဘေးအရာတခုသင်ကောင်းမှုကိုယ်တော်ဘေးတခုကမှအဲ့ဒီအရာတွေကိုမဖုံးကွယ်နိုင်ဘူးဖြစ်တယ် Never ever you cannot do anything to please God ဖျားသခင်ကိုကျေနပ်သင်ရဲ့လုံ anything လုံနိုင်မှာမဟုတ် ယေရှုရဲ့အသွေးတော်ကပဲတဆွမ်းနိုင်တာဖြစ်တယ်။အာမင်။အဲ့တော့ဒီလိုပြောတယ်။ရှင်ယောဟန်ဩဝါဒစာပထမစာအခန်းကြီး2အငယ်17မှာဒီလို့ပြောတယ်။ချစ်သားတို့သင်တို့သည်ဒုစရိုက်ကိုမပြုစေခြင်းကဤအရာများကိုသင်တို့အားငါရေးရွယ်ပေးလိုက်၏။တစုံတယောက်သောသူသည်ဒုစရိုက်ကိုပြုမင်လျှင်ဖြောင့်မတ်သောသူသခင်ယေရှုဒီဟုသောငါတို့အမှုဆောင်သခင်သည်ခမည်းတော်၌ရှိတော်မူ၏။ထိုသခင်သည်ငါတို့၏အပြစ်မကလောကီသားအပေါင်း
Yeshu. A chalu mobu. Jamari, so are mobu. Hallelujah. Yeshu gabe, Jamari, a tipsiaja. Jamaru damaka, logida a pauno ye, a tipsia janga. Yeshu wapsite. Ame, and Jamaru di koye a pitega, koye chozamu apim and amakamu, nangakunga kumala naimu, amakalung amakula naimu so ye. Jemaru, ada cara yang luar lupa kita Yesus. Jemaru nyempai rana itu juga. Yesus yang cara yang nyempai, jemaru apa sih? Jemaru baca apa sih? Apa luar luar apa sih? Mau cara yang gua nyempai luar apa sih? Kalau cara yang gua nyempai leceh, yang apa sih leceh? Kalau jemaru balu apa? Kuku kuku kuno apa? Tapi jemaru tengko teng kuno cincu lah, kuno cincu kuno kuno cincu kuno naik sebelo. Yue cello yare ayam hobu. You have no option. You have to forgive yourself. Kuku kuku kuno kuku kuno apa? Bablo leso teng cara yang gua yongji jang piata jenis tu. Tengko teng kuno kuku kuno ayam apa sih? Bablo le Yesus apa sih? Teng ha apa sih robu lo piani le? Kalau teng mayomu ngah apa sih dia le lo piani le ha? Payah sekarang sanjeng ni jenis apa sih? Payah gua mayongji jenis apa sih? Kalau kuku kuku kuno kuku kuno ayam. Atega teng amari, atega teng lokerari kuno lido. Biar bang ngah payah kuno bi, ngah gua ngah le kuno de. Payah ngah gua ngah kuno pu luro sih. Kalau itu pelajar kan, tengok tu, apa jenis ni leh, mama nazarin. Tu korang ni tengok apa jenis ni, no? Ame, Yesus jauh nama hoi, betul ke? Kuno cincin kanzan ni siapa? Jauh si lole. Kanzan ni kalau luri alam, betul ke? Kristus jauh nama hoi, kuno cincin kanzan ni siapa? Jauh si le. Jiji ba, Pedro, Yesus ko sumpi ker, sumpi ada jemai mau tongkan ni ne. Biar biar pelajar kat tu ko early church apostle ane ni biar tong ne. Macam le, kuno pejin jauh. Yesu Kristo ye kuno cincang, tu kau tu le kuno deh tu aja. Hanya mulu Yesu tu tamyau deh kama, mewu tu mewu biore, Pedro tu apa biore, ngah tamyau bilore. Tapi lo cari Pedro ni, mewu kami Pedro tu biore lo, hanya mewu biore la leso. Pedro tu kau tu Yesu ngah nyengke deh, Yesu bumbang ngah tiko piakwa ke deh lo kanzani lo piat deh. Piat kan tu kau kiri. Go go go! Apa tension ni mas? Sabi lo tak mission saja mu. Tadi mula tapi okai ni Pedro tapi ngah tamyau bi. Tadi mula pertama uzo Yesus si Yesus latui ni kamera Pedro ko yang zong latui rapce deh. Pedro ko terus ngah mian ni deh cima Yesus latui ke deh. Cuma lo piad kaya apa tension ni tak mission saja. Ame sholu polu pelare sholu. Tama tengka. Tu le, kerana ni gua nyenzai gila. Kritoh ye,
Apostle Paul sore di Demetet Jansa ye sa song ni to ro mya mya ko ye ge de lu phit la nai ma le Christ o yi khwin lut chin chaung na phit de tharo a long naw ma khwin lut chin ko khan thai de so ye juma ro ri ha juma ro di ma chi shu ni de lu ri a long ha le Christ o yi khwin lut chin chaung da juma ro a pit ka ni lut myaw nai na phit par de ko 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 khwin lut ba amen Abraham ยงจีจิ้นผ่ากินลุเปียวเลยจมารุติล่ะเฮียเวคันนี้เสร็จแต่ก็ยงจีจิ้นเนี่ยผ่ากินนี่มิกินนี่จังโหยีถ่าเลยไอ้นี่แต่มาจีจิ้นไล่ป่ะอมาเนี่ยกินเนี่ยหลุเตียวมาบ่ป่าป่ะอับราฮัมมิมิเมม่าโหนม่าโหลเล่นเลยทําไมไอ้หลุโหพะยาก็ยงจีจิ้นผ่ากินลุตรงบ่รู้เลยพะยาก็ขึ้นลุไปแล้วอยากแค่เปียดซาผิดแต่ทําไมพะยาโหยวยเฉยไปพะยานอกโกเป็นไล่พอตูส่งผิดแต่ก็พะยาก็ตุยอติกก็อย่าได้อาลงโหขึ้นลุไปเกตูโหยงจีจิ
တက်ကဒီလိုပြောတယ်ဖယားခင်ကယ်လွတ်တော်မူသောကြောင့်ယေရှုခရစ်၌တည်၍ဇာတိပဂရိအတိုင်းမကျင့်ဝိညာဉ်ပဂရိအတိုင်းကျင့်သောသူတို့သည်အပြစ်စီရင်ခြင်းနှင့်ကယ်လွတ်ကြ၏ပြောပါအောင်အပြစ်စီရင်ခြင်းနှင့်ကယ်လွတ်ကြ၏ဟာလေလုယာအဲ့ကျွန်တော်တို့သည်ကိုယ့်ရဲ့အကျင့်ကြောင့်မလို့ဖြောင့်မတ်တာမဟုတ်ဘူးဖယားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ဖယားကဝိညာဉ်တော်ကြောင့်ယေရှုခရစ်တော်ဖယားရဲ့တနာခြင်းကယုနာတော်ကြောင့်သာကျမတို့ဒီကဲတင်ခြင်းခံစားရတာဖြစ်တယ်အပြစ်လွတ်ပေးခြင်းခံစားရတယ်အဲ့တော့ပြစ်လွတ်ပေးခြင်းကိုယ့်ရဲ့တဆွမ်းနိုင်စွမ်းပေါ်မှာတွားပြီးတိုင်းတာရင်အမြဲတမ်းမှကျမတို့ကဝမ်းနေနေရအောင်ပါပဲအမြဲတမ်းမှကိုဘသူလည်းမသိဖြစ်နေပြီးတော့ရှုပ်ထွေးနေအောင်ဝမ်းမြောက်ခြင်းနဲ့ဆုံးရှုံးနေအောင်ပါပဲဖြစ်တယ်ရနာလေးစီခြင်းနဲ့ကိုရင်သူအော်ရဆာဒုတိယဆောင်အခန်းကြီး9အငယ်30မှာဗာပြောလေးဆိုတော့အလိုတော်နဲ့ညီတဲ့ဝန်နေခြင်းနဲ့လောကီဝန်နေခြင်းဆိုတာမတူဘူးတဲ့အလိုတော်နဲ့ညီတဲ့ဝန်နေခြင်းဆိုတာဗာအတူကဖက်ကြည့်အောင်အဘယ်သူနည်းဟုမူကဖခင်သခင်အလိုတော်နဲ့ညီသောဝန်နေခြင်းသည်ကယ်တင်ခြင်းနဲ့ရှင်သောနောင်တစိတ်ဒီဟုသောမပြောင်းလဲနိုင်သောနောင်တစိတ်ကိုပြုပြင်တတ်၏လောကီဝန်နေခြင်းမူကတည်ခြင်းကိုပြုပြင်တတ်၏အဲ့တော့ကျမတို့ဒီကိုဝန်းနေနေတာမပြီးနိုင်ဖြစ်နေအဲ့ဒါလောကီဝန်းနေခြင်းဖြစ်တယ်အလိုတော်နဲ့ညီတဲ့ဝန်းနေခြင်းဆိုတာနောင်တရပြီးတော့ပြောင်းလဲလာခြင်းအဲ့ဒါအလိုတော်နဲ့ညီတဲ့ဝန်းနေခြင်းတသက်လုံးကိုခွင့်မလွတ်နိုင်ဖြစ်နေတဲ့ဝန်းနေခြင်းကလောကီဝန်းနေခြင်းအဲ့လောကီဝန်းနေခြင်းကတော့တည်ခြင်းကိုပဲပြုပြင်လိမ့်မယ်အဲ့တော့စောစောမတည်ခြင်းဘူးဆိုရင်နော်ကိုပြစ်ကိုနောင်တာအပြစ်တွေတင်ပြီးယောဂတွေရနှလုံးယောဂတွေရသွေးတိုးယောဂတွေရပြီးတော့စောစောမသွားခြင်းမူဆိုရင်အာမင်အလိုတော်နဲ့ညီတဲ့နောင်တရပြီးဖျားစီပြန်လာဖို့ရန်အတွက်ပဲရွေးချယ်ပါဟာလေလုယာအာမင်ဟာလေလုယာအဲ့ကျွန်မတို့ရဲ့အမားတွေဟာဖျားသခင်ရက်တက်စေလိုက်မှာမဟုတ်ပါဘူးကျွန်မတို့ရဲ့အမားတွေထဲမှာကျွန်မတို့ကိုဖျားကရက်တက်စေလိုက်မှာမဟုတ်မိတ်ဆွေသိလားကျမတို့ရဲ့အမားတွေကဖရာသခင်ကျမတို့ကိုအနာဂတ်မှာကောင်းဖို့ရန်အတွက်ပြန်လဲအသုံးပြုလို့ရသေးတာဖြစ်တယ်ပေတရုတည်းမှာယေရှုကပြောတယ်ပေတရုမင်းကိုစာရန်ကစစ်လိုက်မယ်နော်အဲ့တော့ဘာပြောလဲဆိုရှင်လုကာခရစ်ဝင်ခန်းကြီး22အငယ်31 32မှာဒီလိုပြောတယ်ရှိမုန်ရှိမုန်ဂျုံဆန်ကိုစခါနဲ့ခြားတဲ့သူစာရန်ဒီသင်တို့ကိုခြားရမိကြောင်းခွင့်တောင်းသည်ဖြစ်၍သင်ယုံကြည်သောစိတ်မပြတ်စေခြင်းကငါသည်တင့်ဖို့ဆူတောင်းလေပြီသင်သည်တတိယပြန်သောအခါသင်ညီအကိုတို့ကိုတည်ကြည်စေလော့ပေတရုသည်ဖောက်ပြဲမယ်ဆိုယေရှုကြိုသိလားကြိုသိတယ်ရှိမုန်မင်းကိုစာရန်ကစစ်တော့မယ်မင်းတို့ကဆူတောင်းပေးတယ်ကြိုသိတယ်ဖခင်ကကျွန်တော်တို့အမားတွေကြောင့် surprise ဘယ်တော့မှမဖြစ်ဘဘလို့လဲဆိုဖခင်ကကျွန်တော်တို့မမွေးခင်နဲ့အားလုံးသိပြီးသားဖြစ်တယ် He is omniscient God အားလုံးကိုသိတဲ့ဖခင်တပည့်ညူတာညံတော်ရှင်ဖခင်အရာခသိမ့်သိကျွန်တော်တို့အမားမလုပ်ခင်ကတည်းကနေမားလုပ်ဖို့ရွေးချယ်မယ်ဆိုတာသူကြိုသိပြီးသားဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့သူဟာကျွန်တော်တို့ရဲ့အရာရာကိုသူ plan နဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ရွေးချယ်မှုကျွန်တော်တို့ရဲ့လှုပ်ဆောင်မှုတွေအားလုံးကိုသိပြီးတော့သူဟာပြုပြင်ပေးထားတာဖြစ်တယ်
Dilo biore, yomarasa kanishe and nasashema. Payatin would chit all do dihudo. Jen si romu jen dan koro mudo, duroi a jogo. Kateno yarodi, tinny in your tape yuzujai. Yama kateno yarodi. A kateno yazurekama, chimarie a mari lepar. Chimarie, yue chemu a mari lepar. Ariariella, the kare piadin a chimarugo. ပြင်စင်တဲ့အခါမှာပြုတ်ပြင်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒါဒီအားလုံးမှာ အဲ့မဲ့အဲ့ဒီအတွက်ယေရှုဒီပြန်လဲ restoration လုပ်ဖို့ပေတရုကိုပြင်ဆင်ပေးထားတယ်လို့ပဲကျမတို့ကိုလည်း restoration လုပ်ဖို့အတွက်ဘုရားသခင်ဒီပြင်ဆင်ပေးထားတာဖြစ်တယ်တညတညွတ်ထဲအားလုံးကိုဘုရားသခင်ဒီပြင်ဆင်ပေးထားတယ်ဘုရားသခင် ပလန်ထားတာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့လူတိုင်းတော်တော်လိုမျိုးဘုရားပလန်တာမဟုတ်ဒီကျမ်းစာပြန်ဖတ်ပါယောမ၈နှစ်၈ကဘုရားကိုချစ်တော်သူဒီဟုတော်ကျမ်းစီတော်မူခြင်းတိုင်းခေါ်တော်မူတော်သူဘုရားကိုချစ်တယ်လူတွေအတွက်ပဲဖြစ်တယ်အဲ့ဒါသင်ဘုရားကိုချစ်လားဘုရားသခင်သိတယ်ဘယ်သူသူ့နှလုံးသားအကျွမ်းမယ်နဲ့ချစ်တယ်လဲဘုရားကိုချစ်တယ်လူတွေကသူတို့ရဲ့အမှားတွေသူတို့ရဲ့ရွေးချယ်မှုမှားခဲ့တဲ့
ကျမတို့ပြောရင်ချို့လူတွေကအံ့ဩလိမ့်မယ်။ဒါပေမဲ့မိတ်ဆွေတိလားကျမတို့ဖျားသခင်မြစ်တာအံ့ဩပွေရာကောင်းနေမြစ်တာဖြစ်တယ်။ဖျားသခင်ဟာကျမတို့ကို အပြစ်တင်ဖို့ထက်ကျမတို့ကိုရက်စတောပြန်လုပ်ဖို့တော့ပိုပြီးစိတ်ဝင်စားတဲ့ဖရား။ပြန်လေတိဆောက်ပေးဖို့ရန်အတွက်စိတ်ဝင်စားတဲ့ဖရားသခင်ဖြစ်တယ်။တကယ်မှာယောဟန်ခရစ်ဝင်ခန်းကြီး၄မှာရှမာရိအမျိုးသမီးစီယေရှုရောက်လာတယ်။ ရှမာရိမျိုးဟာဣသရေလလူမျိုးတွေယွန်ရှာတဲ့အမျိုးဖြစ်တယ်။သူတို့တွေဟာမျိုးမစစ်တဲ့မျိုးတွေ။ဣသရေလလူစစ်တွေမဟုတ်။အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့သူတို့ယွာဆိုရင်ဣသရေလလူတွေရှောင်ပြီးတော့သွားတယ်။ဒါပေမဲ့ယေရှုကဒီမျိုးရောက်အောင်သွားပြီးတော့အဲ့ဒီမျိုးထဲမှာမှအစိုးဆုံးဆိုတဲ့အမျိုးသမီး။အစိုးဆုံး။ယောက်ျားငါးယောက်နေဖို့တဲ့အမျိုးသမီး။ကဲ။တကယ်တော့ကျမတို့လူသားဆိုရင်အဲ့လိုလူမျိ
ကျွန်မတို့ရဲ့အနာဂတ်ကိုစိတ်ဝင်စားရဖျားဖြစ်တယ်ဟုတ်ပါတယ်တင်တိတ်မှာဘယ်နှစ်နေခဲ့လဲဆိုတော့ကျွန်မမသိဘူးဒါပေမဲ့တင်အနာဂတ်အများကြီးကြံနေသေးတယ် Amen. အဲ့တော့ဘုရားခင်ပြန်ပြီးတော့ restore ပြန်လုပ်ခြင်းတယ်ဒီအမျိုးသမီးကို restore လုပ်ဖို့အတွက်ယေရှုလာတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအမျိုးသမီးနဲ့တွေ့တဲ့အခါအမျိုးသမီးနဲ့သူနဲ့စကားပြောတယ်ငါ့ကိုရေပေးပါအမျိုးသမီးကပြောတယ်တင်မှာခတ်ဖို့အတွက်ရေမရှိဘဲနဲ့ငါ့ကိုတော့ရေတောင်းနေရတဲ့အရာကိုယေရှုကပြောတယ်ငါ့ထံမှာသင်ဟာရေကိုတောင်းလိုက်မယ်လို့ပြောတယ်စသဖြင့်သူတို့စကားပြောနေပြောနေရင်းနဲ့ဒီအမျို
hidden sins or ตุ้ยเฮเดนซินส์หรือตุ้ยวัดท่าเลยอภิเษกก็พอทุบได้เสร็จเลยจมารู้ดีอภิเษกก็วัดท่ายังไปรู้มาเกิดเดียร์มียาวุเสร็จเลยลงไปดูมามันลุ่มยาวน่ะทำไมเยชูว่าตุ้ยอภิเษกก็พอทุบเฮ้ยคำว่าเยชูว่าบาปยังเปลี่ยนเลยส่วนเมียฮะเปลี่ยนอะไรแม่เนี่ยเมียยาวจ้าง่ายยาวไปชีเลยอะคุณเนี่ยเลยยาวจ้าเลยเมียยาวจ้ามาหอบบุจีตุ้ยอภิเษกก็เยชูก็พาเราไปเลย พอทบไปเลยทำให้เยซูดีตัวอะไรมาอภิเษกเต็มปีรอคาเรตุกุโนมีบาโลอุลุลูกดาเลยมีอุลุลูกดามันเต็มตัวบูสุรามันตีบูลามีนาวดายาเต็มเนสุบเยซูมาเปียวบูพี่เดจมารู้สุดตีชาวบ้าเปียวมาทำให้บาเจ้าเยซูมาเปียวอะไรบาเจ้าเยซูเดอะไรอันมุกมาเปียวอะไรเยซูบาเปียวเลยสุลูชินตุสับปีรอกู้กุยเจเนสไซเนียสุยนุยเลยว้าว เตรียมยอดไม่โอเยชูอาจจะไม่จำเป็นเลยกู้กุยเจเนสไซเนียเนี่ยเนี่ยเรียกว่าเยชูสุวินเลยคำนี้เราโกงไปเราต้องมันทำยังไงวันนี้เราต้องติดสานี่เราต้องโกงไปยังไง
Hey, now my two babioles, Nahamishi upset. Me a pity, then I get a boy and a lare. Me will be and be restore of baby and a lare. Ame, Chichiba, Yeshua. A pity, boy and a lare, my home. Tea, so baby and a lare upset. A pity, ma, young lady, Lugo. Yeshu la duiraha. Pianly be tea, so baby and a pity. Ame. Then it makes a thing at the doctor, tell my young little. Then in a marine, a rich hemor in my room, be a seated jabbing up a Yeshua, dine, then she will laugh, you think will be a restore of poor and rat. Young lady, pit it. Then she, my young lady, pit it. Then Nama, then she no winning or hashini. Then what did them home? Then will be a tea sow baby and drop it. And he come, I mute me at 2 years old target below. To Juare go be windware. Pato alone. Payatu go tart had a pen, I'm said. Payatu go a low shade, I may. To hunt, the Yualong of Pabiro, Yeshua, Ewingeli, the Yau Hore. Hallelujah. Ainema, the Yualonga Luritema. No Tamu Pietuare. To ha Uzong revivalist Pilare. Did a man a revivalist in Yazashi? No Tamu go Usame Lurim Yazashi. Ewingeli, the Yapit, Gabaji, Pianes, Imeduri. Payatki, sit to Yer in Yazashi. Tame Coco, Ma Pitti, and Yai Lotare, Ma Yam Mare Lupit, Badunema, Tumatue, Emiotamia, Yela Kerechema, Baduma Machine, Badunema Matue Yebu, Yeshu Ramatuha, and Onira, Chimani Pablo, Zagapio Yara, Itrela Lure, Chamaru, Nesgama Pio Buso, Chow Yun Chin at the attention either la. Yeshua didn't need Lara, then what did the boy and the mob? Then what piano tea sow baby and drop it. Jamari, a bit, Jamari, a mari, Jamari, look at a yari, along, he can change, he can turn around. Ada Bosura Piagan, along with the need, the new tape, you zoo boy and drop yes and beat Harvey that pit. Then yet, be a mate, you reach him, be a Yagama Piago, surprise my piscina. Then her Piagan will chit a loop man is sweet. Do you love God? Payago didn't give a chitala. Payago did her chitted man is way. Payagin had thingo peromam sumpipu. Payagin had thingo. An old bea. Then they be mazagate them up here. That way, do it better she wanted money to. I made money take a little. Yala rita. Shola moha. Payagin pian biro. Shimbian pitchy meal day to pillare. Wow. Maybe Aunt Ozia gown him hobula. Palo Palo jump payard can ha, de lugo, shimby and pitchy milk, sholomo up in payard can do payman no jigo de sow care. Though ha, sholomo up in payard can bono ha, dying deep yarn, thick when payard can bake it. Payaya plan name a alum bala be davipsed. Jamari and my merit, Jamari sumpia chetty ha. Payadkin Jamaru would lay me cheesy at Gala, but oh, Mamma Pissy. Payadkin had Jamaru go. Tide, Jamaru go. Do ye? That be new than yene. Along with Tibi, Jotem Jensen baby that shed. Hallelujah. Payadkin had Jamaru go, but oh, my lemon lupu. Through a God of restoration, Pide. Hello, Paulua di yaw to Gangam Tide. Pelibi ora sa canny toma. ตุบาပြောเลยสวยญีโกโลงาไก่มีบีโกกุกุโกไม่ทินดอเลยงาปิ่ดออหมุตะคุหูมูกางาจะดออะยารุโกมะแม่เพชินัยชีดออะยารุโกแกนหลั้นล้วยเยชูคริสต์อาบินพยาธิคินดิอะแท้ยะมาขอรอมูเจนเนี่ยสั่นดอสุโกยะเจนกาปันดงต่ายดงกาไล่ปีงานอกจาเรอะยารุโกมะแม่ดออะชีมาท้าท้าเรโคเจนเนี่ยสั่นเนี่ยสุโกยะโบยันตรงาไล่ปีเลยทีนี้ชุลุเร အနောက်ကရာတွေကိုမေးလိုက်ဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တဲ့ရာတွေရှိတယ်။အနောက်ကတည်းအတိတ်ကရာတွေကိုပြန်ပြီးတော့တူးဖို့မနေနဲ့တော့။အိုးငါအဲ့လိုအမားတွေလုတ်ခဲလို့ငါအဲ့လိုယောဂါရှိတဲ့နာပေါ့။ငါအဲ့လိုအမားတွေလုတ်ခဲလို့ငါစင်းရဲတဲ့နာပေါ့။ငါအဲ့လိုအမားတွေလုတ်ခဲလို့ငါရှုံးနေတဲ့နာပေါ့။ငါအတုံးမကြတာပေါ့။ငါအဲ့ဒီအမားတွေကြောင့်အိုးငါအဲ့လိုလုတ်ခဲလို့ငါအဲ့လိုအချိန်ပြုံးခဲလ
Now jado a yarugo, ma mape, she night chido a yarugo, can lime. Benio polune a tutu, some pitcher chamele. Benio dinimachmane a tutu, some pitcher chamele. A daddy along would target beer.
พยาธิเปลี่ยนเลยจนเราก็รีสโตเรชั่นลงไปบ่ากูรู้จนเราก็อัตติเปลี่ยนเลยปิ้วเปลี่ยนไปบ่ายีชูจนเราก็ท่าทาได้ปั้นได้กูจนเราก็ยินดีมายอมปุ๊บไปบ่ากูรู้ปุ๊บไปไหนเนี่ยสัจจนเราโยมเนี่ยพยาธิเขียนเลตโตกูโยมมาพยาธิเขียนคนละไหนจึงกูโยมมาพยาธิเขียนเปลี่ยนเลยไปไหนจึงกูโยมมาพยาธิเขียนปิ้วเปลี่ยนไปไหนส่วนกูโยมมาโยบากัดดิลูกพี่เลยโยบากันยิ่งเสร็จเองสัตว์ตัวนี้เสร็จมา then the same along with Pinsen, let go of Piat can turn all the sand in Laga. Then the same along with Pinsen, Ninchaba, a big old wind chat down, Mama, now da yaba, be let go summer, go on to no go massa, Kalidia, Pedioco, Chibo, and the down so the lube. Then the la, Kalidia Galitugo, Mima will let some be the Hapale, so I need you, Lupura Pede. Any a chain had to be water along Chong Zong Chain Pede. Duha. Tu bawa malu, atomnya ayah alungu, pagiing aku tu biar sembiro lah, piade. Balo lo, longjong mulu la, abe mulu la, ngaji lo la, sahau polo la, ayah alungu pagiing aku biar sembiro. Tengah akelo alu tu yang lekuk sama soye, tempiu do dusia aku payu, tengah soye do amu aku lama kahwin lagau, anje aje ni kelo do mnyana aku piaya lini. Soye ni siapa jauh mesi? Wow, hallelujah. Piyaga piyorete, alo lo me soyen. Soyen zia jau mishi, tiji le mi. Kambido doka sinye go melio le mi. Luntua pido yeke do au me le mi. Ten indare ma yego launge lai lo shi, ten yeo ten bian tuya di nama tuya rao pita, eri daime pita. Amen. Ten yi atati munte yang ta. Tun leng leh mi, ya kum mau mai dole, nenek kita leng leh mi, mualensia si doja, maso ye me, ne leh mi, ya kum asyok kaya dole, long chongzwa, nyewul leh mi. Hallelujah, Hallelujah. Payat kini cuma rogo long chongzi me, payat kini cuma rogo awmianzi me, nenek kita lensi me, mualensia si zi me, saya buat tetaga, ayen donga ache ni jauh molo, saya di bawah go jauh ya me, dilo mungga songsong ya me, lute piozia jauh mshirobu. God will restore you. Payat kini tengok pian lebi disau bi map sete. Panjang aku payat kini God of restoration lo jauh le. Amin. Piat kan cuma rugu pihon le di sapa ini piat sedeh. Ayah kat tengah tengah di ni mah pihon le di sapa ini. Amin.